la vision. Tous les prédestinés ont de ces voix intimes, sur l'autel du devoir qu'ils s'offrent en victime, ou qu'ils aient à jouer le sort des nations, ils entrevoient toujours par intuition un coin de l'avenir. Leur conscience épelle, au fond de l'ombre où Dieu leur parle et les appelle, inconnus ou puissants, triomphants ou proscrits, des mots mystérieux par le destin écrit. Bonaparte, 15 ans, croyait à son étoile. Des décrets divins levant un pli du voile, dans un val aux confins des Vosges endormis, à la Vierge priant au seuil de Don Rémy, d'étranges voix disaient, qui parlent d'espérance, « Jeanne, Jeanne debout, va délivrer la France. » Le sulpicien de Reims avait aussi de ses pressentiments, et le vague souci de la tâche future remplissait sa pensée. Souvent, la nuit, la tête en ses mains enfoncées, les yeux baignés de pleurs et le cœur plein d'émoi, il s'écriait « Mon Dieu, que voulez-vous de moi ?» Un soir, qu'en un recoin du temple solitaire, son âme s'épanchait dans l'ombre et le mystère des vastes nefs au fond des ténèbres dormant. Un grand bruit l'éveilla de son recueillement. L'avenir, éclairé par des lueurs mystiques, entr'ouvrit à ses yeux ses portes prophétiques, et tout ce que l'histoire enregistre aujourd'hui, vivant panorama, s'évoqua devant lui. Il vit des vieux états, tombant en pourriture, l'édifice croulé de toute sa stature, sur les peuples traînant leur éternel boulet. Il vit sous son fardeau l'opprimé qui râlait, suant des millions pour un royal caprice, montrer le poing au ciel qu'il taxait d'injustice. Il vit, autour des rois condamnés sans recours, l'impiété grandir dans l'impudeur des cours, et passer, ricanant sous son regard austère, des bras de Messaline au souper de Voltaire. Il vit l'hydre du mal triomphante partout. Il vit, ébranlant tout, sapant tout, souillant tout, à la face du ciel que leur reine défie, affublé du manteau de la philosophie, l'ignorance et l'orgueil proclamés en tout lieu, que pour affranchir l'homme il faut détruire Dieu. Il vit la royauté s'effondrer dans la boue. Il vit au chevalet, au bûcher, à la roue, à son tour implacable arbitre du destin, succéder le couteau sanglant de Guillotin. Puis désordre sans nom, terreur, révolte, émeute, l'anarchie en fureur lançant toutes ses meutes, à l'aveugle et sans frein, contre tous les pouvoirs. À bas tous les respects, au vent tous les devoirs. Il vit en frémissant les rivières accrues, les flots de sang humain qu'on versait dans les rues. Il vit les saints parvis s'ouvrir, et sur l'autel, le paganisme ancien n'avait vu rien de tel. La prostitution, en déesse drapée, venir prendre au grand jour la place inoccupée. Le prêtre haletait dans l'ombre, les sanglots qu'arrachaient de son cœur ses lugubres tableaux faisaient pleurer au loin l'écho des saintes voûtes. Ses larmes arrosaient le marbre goutte à goutte. Qu'autrefois le Christ au mont des Oliviers, il sentait sur son front, comme un vol d'épervier, s'abattre les seins noirs des misères humaines. Il voyait, là, livrée à mille énergumènes, la France qu'il aimait, la France son orgueil, vaisseau désemparé, lutter contre l'écueil, tandis que l'équipage au milieu des orgies, le blasphème à la bouche et les manches rougies, dans des affolements sauvages emportés, profanait ton grand nom, sublime liberté. Et pendant que le sang pleurait dans les ténèbres, le doigt de Dieu tournait d'autres pages funèbres. C'était, plus tard, le souffle infernal de Satan, brisant leurs ailes d'or aux légendes d'antan. Du scepticisme froid, c'était la plaie immonde, sans cesse élargissant sa tare sur le monde. C'était de l'idéal les temples oubliés, sous le sceptre d'argent tous les genoux pliés,
plus d'aspiration vers le ciel, tout entière, l'humanité, le front courbé sur la matière, traînant, spectre blasé, sous le firmament noir, son existence morne et son cœur sans espoir. Puis l'âpre vision s'éteignit, clignotante, la lampe de l'autel, de sa lueur flottante, seule, perçait encore les ombres du lieu saint. Le prêtre, agenouillé, les deux mains sur son sein, pria toute la nuit au fond du sanctuaire. Puis on le vit sortir, pâle comme un suaire, courbé, les yeux rougis, mais le front rayonnant, disant « Je sais où Dieu m'appelle maintenant ».